Добри вечар, почитовани патраче. Витайце у ище єдним виданю емисиї Добри вечар, Войводино. Кед останєце з нами по конєц, годни сце патриц шлїдуюци тематични цалосци. Вше вецей людзе ше одлучую же би ше старали о дзецох з других фамелийох без родительского надпатраня. О тим яка ситуация у Кулскей општини вецей дознаце у першей часци емисиї. Студийске знїманє нових шпиванкох зоз Фестивала рускей култури Червена ружа будзе тема другей часци емисиї. Музично-литературни вечар пошвецени творчосци Янка Грубенї, на хторим участвовали шпиваче хтори по наших фестивалох виводзели композициї на його тексти, то наша треца тематична цалосц. Хранительство вше присутнєйше на наших просторох и указало ше як хасновите за дзеци без адекватного родительского стараня. Воно у значней мири заменєло потерашнї способ їх змесцованя до домох, односно установох социялней защити. У наиходзацих минутох упознаме вас зоз особами котри до своїх фамелийох дочасово прияли дзеци без адекватного родительского стараня. Вецей як 7000 дзеци у Сербиї нє рошню у своїх фамелийох. 80% жию зоз хранїтелями, а коло 20% у институцийох. Хранїтельство у Сербиї ма традицию од 1929. року, алє за тоту обласц нєшка потребни нови знанє и нови стандарди. То процес котри ше нєпреривно учи, а резултати мож спатриц през напредованє дзецох у таких фамелийох. Наша держава ма у тей обласци барз добри резултати, а число дзецох котри змесцени до хранїтельских фамелийох з рока на рок вше векше. Ako uzmemo da je porodica prirodno okruženje, primarna prirodna porodica, okruženje koje je za Кед знаме же фамелия примарне окруженє котре за дзецко найлєпше, а случи ше дацо на цо ми нє можеме вплївовац, случи ше же дзецко останє без фамелиї, теди ше и дружтво, а и ми намагаме оможлївиц такому дзецку околїско котре найбаржей будзе здабац на його природну фамелию. То по правдзе улога хранительства. Я мала єдну товаришку хтора була запошлєна у прихватилишту у Новим Саду, та сом ю нащивйовала. И там сом мала перши контакт зоз дзецми хтори охабени, напущени. А я их сцела зачувац од того емоционалного болю. Сцела сом им пружиц любов да и вони маю, як и шицки други дзеци, исту таку любов мацеринску. И сцела сом усвоїц. Алє ми гварели же мало дзеци маю ришени правни статус, мало є усвойованє, єдино кед сцем жац як од хранительска фамелия. А мнє було якошик жаль же ше вец мушиме розисц. Алє о даскельо роки сом заш лєм надумала, бо я заш лєм ходзела до товаришки и чула сом раз як єдно дзецко барз плаче за мацеру, то мнє так потресло, сом гварела же вежнїм гоч як од хранителька. Прешли зме радионицу и на тей радионици нам гварели же вязи зоз тима дзецми оставаю задлуго, до конца живота. И то ше мнє барз пачело. Тоту идею сом добила од єдней моєй пайташки, хтора робела зо мну и хтора остала през роботи. И вона то так спомла, як да повем, случайно предо мну, же вона ше будзе зоз тим бавиц. Я ше теди так заштудирала и, овай, пришла сом дому и спомла сом то чловеку свойому. Я сом ше препознала у тим же би я то могла робиц. Чловек нє мал нїч, овай, процив того, зложел ше такой. Подумали зме же нашо дзеци уж вельки, вони пошли до Нового Саду, там жию, приходза ридко. Маме вельку хижу, маме места, маме услови дакому дзецку пружиц як цепли дом, нє? И то ми так, овай, заґуцкало, як да повем, овай, тота идея. И шицко так вецка рушело. Пошла сом до центру ше розпитац як, цо шицко треба, овай, да биш бул хранитель. Вецка зме рушели на тот як курс. После зме добили як папер, потврду, же сом як подобна, овай, буц хранитель, значи, кед тота обука прешла. Kada je reč o smeštaju dece, trebalo bi da naglasimo da je hraniteljstvo privremeni oblik zaštite. Хранительство дочасова форма защити и тирва покля ше нє розриши кризна ситуация у биолоґийней фамелиї. Кед ше оценї же родичи нє маю капацитети же би превжали свойо дзеци и же їх мотивация нє адекватна, дзеци ше даваю на усвоєнє або препровадзую у хранительских фамелийох велї роки, потамаль покля ше професийно нє осамостоя. Hraniteljstvo ne treba doživeti kao trajni oblik zaštite. Хранительство нє треба прилапиц як тирвацу форму защити, то нє його циль. То дочасова форма защити же би ше дзецку, котре ше у єдней хвильки нашло у кризи, надополнєло його природну фамелию, алє нїяк ше нє жада витаргац дзецко зоз його природного окруженя. Прето ми глєдаме перше хранительох зоз фамелиї, баби, дїдох, нїни, шовґрох, анджи, бачикох, же би зме там змесцели дзецко, же би ше му обезпечело подобне околїско як тото цо страцело. Зоз купно 72 дзецох, кельо маме у хранительских фамелийох, аж 14 ше находза у своєй родзини, а то нє занєдзбуюце число. Елизабета росла у велькей фамелиї, вше их було 11 за столом. Кед ше одала, народзела двойо дзеци. Алє вони, кед одросли, пошли зоз дому, а єй обисце остало празне. Елизабета вше любела полну хижу и вельо дзеци. Супруг ю розумел, та ришели постац хранїтелє. Потераз у нїх було 12 дзеци, а хвильково у нїх штверо. I ja kad god kažem, to su moja deca. Nebitno je, ovaj, odakle su i čiji su. Я вше гуторим, то мойо дзеци. Нє важне одкадз су и чийо су, то мойо дзеци. Вони муша чувствовац же су прилапени, же их любиме и чуваме. Ми ше намагаме же би дзеци тото чувствовали, нє лєм я и мой супруг, алє и нашо власни дзеци. Dete, znači, mora da stekne osjećaj pripadnosti. Дзецко муши почувствовац же ту припада. Так ше воно вонка, кед ше бави зоз пайташами, лєпше чувствує. У сушедстве и у школи им ше дакеди видрижнюю та гваря: то нє твоя мама и тато. Вони знаю же хто їх прави родичи. Ми главни мама и тато, а биолоґийних родичох волаю цец и мац. Znaju oni svoje roditelje. У нїх хвильково хлапец, котри пише мастер роботу на Машинским факултету, и троме хлапци у пиятей, штвартей и трецей класи основней школи, хтори барз добри школяре. Deca se vole i neće da se razdvajaju. Дзеци ше любя и нє сцу ше розиходзиц. Кед путуєме на рочни одпочивок, идземе шицки вєдно. И дзеци моєй дзивки иду з нами. Нє можеме єдно дзецко вжац, а други нє. Идземе шицки. Дзеци ше барз любя и функционуєме як велька фамелия. За тото време, за тот час, док сом ходзела на обуку, я и моїм дзецом приповедала о тим шицким. Видзела сом же ме баш нє розумели о чим приповедам, нє були упознати цо то значи буц хранитель. И можем вам повесц же так було докля год зме нє добили перше дзивче, док нє пришло, овай, до нас. И теди сом видзела же сом уопште нє погришела, же тото дзецко пришло на праву адресу, як би ше поведло. И нашо дзеци ше барз здушно дали, як да повем, ю прилапели як год свою, як год барз ю полюбели и напросто и кажде, овай, друге дзецко хторе пришло до нашого обисца, исто так, овай, прилапели, гоч старше, гоч младше, гоч яке, барз, як да вам повем, и тоти дзеци почали виполньовац нас, шицких, и мнє, и чловека, и аж да повем, ширшу, овай, родзину. Я мала два дзивчата скоро 4 роки, тераз мам исто два дзивчата скоро 4 роки. Сотрудзуєме зоз другима хранителями, за мнє драгоцине меняц искуствия, а з другого боку ми важне же би ше дзеци дружели, хтори у истей такей ситуациї, завжди би якошик то лєгчейше поднєсц, гей, кед ши нє сам у тей нєволї, бо то нє шицко єдно, гей, кед знаш же припадаш дзешка индзей, а ту ши, гей, нє сами су у тим. Змесценє у хранительских фамелийох чежше находза дзеци зоз окремнима потребами, окреме кед маю почежкосци у справованю. Найчастейше як пошлїдок чежких животних искуствох котри их провадза од народзеня. Mi imamo i nekoliko porodica koje brinu o deci sa zdravstvenim smetnjama. Маме даскельо фамелиї у општини Кула, котри ше стараю о дзецох зоз окремнима потребами, котри маю завадзаня у розвою. На початку ме питали же чи бим вжала дзеци зоз окремним потребами. Я така, як да повем, осетлїва прилично. Лєм дзецко най ма даяку, овай, ґрипу, лєбо цо, я уж барз патим, овай, прето. Та сом ше нє сцела, овай, до того як прилапиц. Медзитим, стицайом околносци, лєбо, овай, таки прилики були, добили зме перше єдно дзивче зоз окремним потребами и, овай, тераз можем повесц же уопште ше нє каєм, овай, же сом то поробела, же то дзеци, наприклад, добри, углавном добри, мирни, лєгко з нїма, як да повем, лєгко з нїма. Вецка зме, овай, добили и друге манде дзивче, исто так, я нє видзела таку добру бебу, я то нє видзела, таку мирну и добру, як цо вона, наприклад. Дзецко остава при хранительох по свой 18. рок. Лєм особи зоз окремнима потребами можу остац длужей, а тиж и тоти цо предлужа школованє. Хранитель треба же би закончел окремну програму обуки, же би достал лиценцу Центру за фамелиярне змесценє и усвоєнє, же є способни за хранителя. Преценьованє окончи фахови тим. Taj stručni tim je sastavljen od svih profila. Тот тим составени зоз фаховцох котри робя у нашим центре. У тиму водитель даєдного случаю, котри може буц психолоґ, педаґоґ або социялни роботнїк, а попри нього обовязно маме психолоґа, педаґоґа, правнїка. Од старта рушаме зоз анализу документациї. Зоз потенциялнима хранителями ше вельо роби, толкує им ше до дробнїцох и преходза обуку котру окреме обдумало министерство и тими котри на тим робя. Кед ше прейдзе обука, хранитель достава лиценцу, алє то нє значи же вон автоматично достава дзецко. То лєм обовязна процедура. Аж теди, кед ше даєдно дзецко найдзе у ситуациї же му потребни хранитель, ми оценюєме кому го даме на старанє. Учи ше же тото цо нас чека. На початку нам тако гварели же хранителє думаю, добию дзецко, буду го любиц и будзе шицко у шоре. А у ствари то єст вельо проблеми, бо то дзеци траумирани, нє баш так як свойо, гей. Нє будземе ше циґанїц, нє лєгко, бо ту то нє робота од 8 годзини, то 24 годзини роботи маш, одговорносц велька. Значи, нєт годишнього, нєт болованя, нєт гоч ши хори, гоч нємаш снаґи, гоч цо, мушиш ше дзвигнуц и мушиш, овай, робиц, алє тоти, гевти други позитивни ствари, хтори ше, овай, дешаваю, шицко сцераю тото, овай, друге. Озда кажде хто постава хранитель ма у тим початку даяку слику у глави себе створи же як би то було, же як то будзе, яки то може буц дзеци буду, лєбо так. И, алє док перше дзецко нє придзе до обисца, видзиш же шицки тоти плани и програми, шицко то пада у воду, ти ше мушиш прилагодзиц дзецку и ситуациї така яка є, и, овай, идзе, як ше гвари, дзень по дзень, овай, приповедка идзе далєй. Спочатку сцела сом, задумовала сом же волїм цо менши дзеци, да их як вежнєме ми под свойо, да ти го учиш як по твоїм, наприклад, и тото. Гоч, например, мали зме и дзивку од 18 роки, з хтору зме цалком фино комуникацию мали и функционисали, наравно, то велька дзивка уж, вельке дзецко. Мушели зме дацо напросто, як да повем, нє могли зме витерац тото свойо, алє пущиц да идзе так як идзе, як ше гвари, вона уж формирана личносц. Нам поведзене же ше треба поставиц як хранитель, а нє як родитель, пре идентитет дзецка, же то барз важне. Так же ше я у тим случаю поставела як од хранитель, мац най будзе мац, я лєм хранитель. А з другого боку, вецей зачува, може буц, од тей емоционалней болї. Може буц, ай най будзем я же сом нє мама, най будзем же як од баба, так можеме себе задумац, дараз родичи муша пойсц до иножемства, та баби чуваю. А най будзе так же, поведзме, а єдного дня ше враци дзецко ґу своїм родичом, там припадам и далєй будземе, гей, ше дружиц кельо може. Jesmo, u kontaktu smo sa decom koja su У контакту зме зоз дзецми цо були у нас, нє зоз шицкима, алє зоз велїма. Вони нас глєдаю, волаю на телефон, винчую нам Нови рок, Крачун, а єст и таких котри нас ище вше нащивюю и з нами су и по даскельо днї, наприклад за Крачун. Углавним зме зоз векшину у контакту. Озда зме им остали у красним паметаню. Удало ше ми, то ми барз мило, отримац контакт зоз дзецми хтори скорей були у мнє, барз ше фино дружиме и складаме и зоз їх родзину, и зоз мацеру, оца нє маю, гей, умар. Приходза до мнє и барз ше фино складаме и далєй зме як єдна фамелия. И приходза и барз ше любя бавиц зоз тима дзецми, барз ше добре складаю, думам же то будзе исто вяза за цали живот, уж вони гваря же цали живот ше буду любиц. Дзивче перше хторе зме мали, добили зме рок и пол мала, була рок и пол у нас, та так же на 3 роки пошла од нас. Озда зато же була перша, барз зме ю шицки полюбели. Нє було нам, овай, свеєдно, алє щесце у тим же нє пошла далєко од нас и остали зме у добрим контакту и вона нам часто госц у нашим обисцу. Напросто, єй баба, дзе вона тераз, остала у добрим односу зоз нами, так же, овай, ето, нам олєгчала кельо-тельо. Одношенє медзи дзецком и хранїтельом у каждодньовим живоце требало би у найвекшей мири одвитовац одношеню дзецко-родитель. Хранїтель ше стара о здравю дзецка, його розвою, воспитаню и образованю, а социялни роботнїки нєпреривно провадза ситуацию у тих фамелийох. Маме и схадзки порядни, дас раз у мешацу або раз у двох мешацох схадзки, дзе можеме исто бешедовац о рижних темох, можеме и сами вибрац тему, шицко цо нам нєясне, можеме ше питац и далєй нас едукую. Кажде дзецко понаособ на гейце, воно приповедка за себе и, овай, глєда посебни, овай, пажню и роботу, з каждим треба, овай, инше робиц, алє сом ше, наприклад, нє покаяла сом ше, ево, же их мам два, так як. Людзе барз солидарни и сочувствительни зоз такима дзецми. Окреме су нїжни, окремну повагу им указую. Як год же им сцу надокнадзиц же рошню без родичох, та су барз добри ґу нїм. Велї, наприклад, жени, кед ме стретню, та ми гваря же я би тото нє могла робиц, бо ше чловек вяже, а вецка придзе тот моменат, овай, растанку, як ше гвари. Алє, овай, знаце, на тей обуки, тот хтори нам трима тот курс, Вон нас уведзе до тей приповедки шицкей, же чловек треба найлєпше цо може да пороби тото з дзецми, алє муши у глави мац тото же перше тото дзецко би требало да ше враци до своєй фамелиї. И, значи, тот момент кеди теди придзе. И, овай, значи, док є у нас, треба найлєпше цо можеш зоз себе вицагнуц, пружиц му, дац му, помогнуц му, алє, овай, нє шмеш забуц же то воно нє твойо дзецко. Барз важне исто и отримац добри контакт зоз родичами, зоз родзину пре дзеци, же би вони росли з тим же вони маю кошик, же су нє сами, нє маю лєм, гей, нє лєм хранительску фамелию, як дахто, на жаль, алє же маю свойо родзини. Кула нє вельке место, та ше ми як хранителї медзи собу знаме, познаме ше. Тераз з даским зме близши, з даским нє тельо близки, алє углавном ше стретаме и розменюєме искуства и цо я знам. Углавном то векшина дзеци хторим треба стручна помоц. И ми ше стретаме на тих местох, на пример. Маме щесце же у нас єст тото удруженє Плава птица, воно за дзеци, баш хторима помоц треба. И, овай, углавном там посиламе дзеци, там стручняци, и психолоґи, и дефектолоґи, и, овай, та тераз уж хторому кельо треба, овай, часу да идзе там. А цо ше дотика других стварох, нє знам, наприклад, нє, тото удруженє хранительох, на пример, у Кули, нє функционише у тим смислу да ше сходзиме, да, овай, да маме даки схадзки, лєбо догварки, лєбо цо я знам. Гоч, наприклад, баш ми нєдавно спадло на розум же шкода же нєт даяке, у смислу даяки фонд, лєбо таке дацо, ево, рецимо, за тото мале дзецко, ми мушели набавиц кочик. Нєшка на рано нам треба даяка тота оградочка за, дзе ше воно будзе бавиц, лєбо дубак тот да, овай, почнє ходзиц. То ствари хтори, овай, нє требаю стално и то би ше могло так хасновац, як да повем, од єдних до других и, алє, наприклад, у Кули то нє барз жиє така даяка орґанизация, лєбо цо, а вельо би то помогло. Аж и, рецимо, ствари, тоти ґардероба, рецимо, и таке, чом да нє. Нєшка ше хранїтельство розликує од хранїтельства котре було пред 10-15 роками. Хранїтель теди могла буц лєм особа котра нєма нїяки заробок. Искуство указало же велїм пенєж бул мотив же би постали хранїтелє. Та праве прето нєшка условия за поставанє хранїтеля иншаки. Социялни тим оценює доходок потенциялного хранїтеля, а психолоґ оценює мотив прилапйованя дзецка до фамелиї. Будуци хранїтель муши доказац же його фамелия жиє здраво и же ма зоз чого жиц. Зоз фамелиями котри нємаю нїяки заробок, алє ше указали як баш добри хранїтелє, Центер за социялну роботу предлужує и далєй сотрудзовац. Značajna sredstva izdvojena za, ovaj, za izdržavanje deteta u hraniteljskoj. Значни средства видвоєни за витримованє дзецка котре у хранительскей фамелиї, 25 до 30 тисячи динари на дополнєнє за дзецко, а 10 до 12 тисячи достава хранитель за свою роботу. Тераз ше тоти приманя роздвоєли, на пример, окреме идзе накнада за хранителя, за роботу и окреме пенєжи цо дзецку наменєне, як. Циґанєла бим кед бим поведла же тото цо дзецку наменєне же нє досц. Думам же то цалком довольно за дзецко. Алє тото цо наменєне за хранителя, то ше ми видзи же подценєне досц. Руку на шерцо, то робота, як сом гварела, дзень-ноц. И думам же би вецей требало то вредновац. Же то одприлики, дахто як би поведол, то нєт пенєжи, як, овай, да хто ци плаци да ти так чуваш дачийо дзецко, лєбо цо. Алє гад озда лєм надлежни знаю же проценєли же як. Найчежше у хранительству то тото же ше кеди-теди треба розисц зоз дзецми. То барз боляце за хранителя, даєдни одуставаю пре тото, алє у моїм случаю удало ше ми отримац контакт и препоручела бим шицким хранительом же би були барз у добрих одношеньох зоз родичами, нє лєм пре дзеци, алє и пре себе, гей, же би могли наставиц контакт. Тоти дзивчата, цо тераз мам, наприклад, дзивчата, дзеци зоз тим посебним потребами, барз вельку сатисфакцию осецам кед посцигнєм дацо, овай, при нїх. Я ше так радуєм кед тото старше дзивче научи писньочку єдну на памят, овай, па кед научи слова фини писац, па кед схваци даяки задатки зоз математики, кед вона може самостално. Як да сом победзела на олимпияди, я ше так осецам, овай, таки ми осецай, така сом задовольна. Овай, значи, дзеци хтори, здрави дзеци, на гейце, постави ше задатак, вони то углавном решаваю, бо ше дзеци задатки поставляю према, гей, їх узрасту, и то у шоре, алє тоти дзеци, им кажда тота мала, тота як победа вельо, вельо значи, вельо. Iz razloga zato što se prepoznalo da su brojne prednosti života dece kada odrastaju u hraniteljskim porodicama u odnosu... Указало ше же живот дзецка у хранительских фамелийох ма предносц у одношеню на живот у институцийох. Искуства указую же дзеци котри росли зоз хранителями маю вельки шанси буц успишни людзе, так як и дзеци котри рошню зоз своїма родичами. Ево, маме пример на тей старшим дзивчецу, цо є, овай, у нас. Вона пришла зоз Колевки, зоз Суботици. Вона други дзень, як була ту, гварела же вона ше вецей там нє враци. Ево, гоч нас анї нє познала, анї нїч, лєм вона такой гварела же ше нє враци вецей там. Ми, ево, два роки є у нас, то дзецко дожило преображенє, як да повем. Тоти установи, вони, а гейце, вони пружа тим дзецом тото цо муша им пружиц, тото основне, тото, ево, да нє буду гладни, да нє буду жадни, да су на сухим, алє тото дацо научиц их. Ми тото дзивче мушели, вона нє знала як ше то понаша кед идзе по дражи, по улїчки. Их превожели на авту, тадзи тамель дзе требало. Значи, од початку, малтене, кеди ше гвари добри дзень, кеди ше гвари, ето так, тото цо родичи уча дзеци свойо, од кеди ше дзеци народза, вони то там у тим дому нє маю. Нєт хто да им ше тельо пошвеци. Ето то. Нє може ше упоредзиц дом и, овай, єдна фамелия, котра хова дзеци тоти. Єдного дня я будзем стара, док вони буду вельки, а вони буду мац єдни других. А особлїво ми важне же ше друже и зоз дзецми од своїх родзинох, да вєдно рошню, кельо то мож. И нащивюєме и ми их, и вони нас, и шицки битни, важни збуца провадзиме, дружиме ше, велї родзини нє у Вербаше, алє нє чежко нам пойсц. Тими Центру за социялну роботу контактую и зоз школу до котрей ходза дзеци зоз хранительских фамелийох и маю партнерске одношенє зоз хранителями, же би зоз здруженима моцами воспитовали дзецко. Дзеци ходза поряднє до предшколских установох и до школи, а кед постаню полнолїтни и самостойни, хранительство ше претаргує. Negde treba da svi imamo razumevanja da nije jednostavno proces osamostaljivanja. Треба же би шицки мали порозуменя, бо процес осамостойованя нє єдноставни и була би нам драгоцина помоц дружтвеней заєднїци, кед би младим особом котри виходза зоз хранительскей фамелиї обезпечела роботу. кед любов нє станє. Кед ше звери завру и цихо зостанє. Кед у себе вецей тебе нє пренайдзем, кед место радосци боль у шерцу найдзем. Кому най повем, без це нє можем, моя ши любов и мой ширин. Кому най повем, без тебе нє знам, ти моя слиза. Ти мой шмих. Кому най повем, без тебе нє знам, ти моя слиза, ти мой шмих. Кед дзень це однєше и кед ше нє врациш, кед у других очох занавше ше страциш, кед чеканє будзе як од вичносц длуге, кед тебе страцим, радосци нє будзе. Кому най повем, без це нє можем, моя ши любов и мой ширин. Кому най повем, без тебе нє знам, ти моя слиза. Ти мой шмих. Кому най повем, без тебе нє знам, ти моя слиза. Ти мой шмих. Нови шпиванки, дзецински, народни и забавни, хтори ше интерпретую на наших фестивалох, представяю богатство и жридло з хторого черпаю и нашо медиї, дзекуюци хторим авторе и интерпретаторе маю голєм даяку сатисфакцию. Нажаль, остатнїх рокох композициї з Червеней ружи нє зняти студийски, цо причина же то так и яки можлїви ришеня, увидзице у прилогу котри шлїдзи. Концом прешлого року особи задлужени за реализацию заєднїцкей новорочней програми на Радио-телевизиї Войводини, хтори мали намиру у руским блоку пририхтац шпиванки з Ружовей заградки и Червеней ружи, з нєсподзиваньом констатовали же нови композициї з нашого найстаршого фестивала нє зняти у студию Радио Нового Саду. Цо ше дотика за дзецинских композицийох, я думам же то остатнї ЦД, то Нашо швето пейц, думам же зняте 2008. року, то значи практично од 2008. року вецей зме нє видавали ЦД-и. Цо ше дотика забавней музики, то практично забавна музика ознова почала буц присутна на фестивалу дзешка прешлого року и предпрешлого року, значи тоти два роки нє зняти. Тиж так, єден час нє знїмани анї народни композициї, хтори були при фестивалу. Медзитим, дзешка 2012. року зме єдноставно пре финансийни проблеми и пре други проблеми одлучели на орґанизацийним одборе же би ше народни композициї, значи композициї у народним духу, нови композициї, нова творчосц нє виводзела на фестивалу, алє же би ше виводзела на Ружовей заградки. То була єдна файта компромису у змислу же би зме, може буц, на таки способ дакус фестивал страцел, алє достала Ружова заградка, я думам же достала и наша творчосц у народней музики. После першого нєсподзиваня же вецей роки нє зняти нови шпиванки зоз Червеней ружи, остали вишиц у воздуху вецей питаня о причинох прецо ше то случело, гоч евидентне же потреби за тим постоя, окреме у медийох як цо то Наша хижа. З оглядом же состойна часц програми котру пририхтує руска редакция Телевизиї Войводини и забавна програма, вшелїяк же интерес и редакциї же би постояли дагдзе записи шицких композицийох, нумерох, так повесц, котри ше зазначую на наших фестивалох. То гварим прето же би вец ми мали дакус векшу шлєбоду кед би зме правели даяки окремни емисиї, було то у екстериєру, було то, поведзме, у нашим студию, зато же би зме уж мали квалитетни тонски запис, на основу котрого би зме могли правиц вельо квалитетнєйши музични емисиї, бо маме так волану матрицу. Алє з другого боку, проблем и тот же, може буц, так ище вше широко присутне похопйованє же кед телевизия дацо знїме на терену у смислу директного преносу лєбо одложеного знїмка, же то вец ми маме уж квалитетни тонски запис, цо нє точне. Цо нє точне. Тот запис може исц так, як условно поведзено, дакус квалитетнєйши теренски запис и вон може буц похасновани з єдного боку же би пополнєл даяки змисти у забавним смислу, без огляду чи то забавна музика, чи народна музика, чи фолклор, алє за дацо квалитетнєйше нам нєобходни студийски знїмки. Студийски знїмки децениями правени дзекуюци капацитетом и порозуменю Радио Нового Саду, хторому таки музични скарб представя и основу самей програми, односно постояня. За Радио Нови Сад то винїмково значне. Я нє можем вериц же нєт порозуменя у Орґанизацийним одборе фестивала Червена ружа, поготову як зме ше порадзели же народни композициї, нови народни композициї на Ружовей заградки шицки зняти у студию М Радио Нового Саду. И маю постпродукцию и уведзени су до нашей фонотеки и звуча так як звуча, професийно. Исте тото понукнуте фестивалу Червена ружа, же би ше, и док були народни, а поготову тераз кед забавни, же би ше знїмали у продукциї Радио Нового Саду. Значи, то нє кошта нїч. То наша потреба. Порозуменя медзи Радио Новим Садом и Домом култури очиглядно нєт, нє пре нашу вину, то я явно гуторим, прето же нон-стоп ми було толковане и за дзецински композициї на Ружовей заградки, и за забавни композициї, же вони су комерциялно направиц ЦД, значи же би го могли предавац. Радио-телевизия Войводини нє може, нє реґистрована є же би постпродукцию предавала. Нїґда Дом култури, нїґда, я то одвичательно гуторим, нїґда Дом култури нє правел ношачи звука хтори комерциялни. То вше були промотивни ношачи звука, од касетох па до ЦД-ох, то вше були промотивни ношачи звука. Нїґда зме нє ишли на тото же би зме заробели на тим. Ми на тим анї заробиц нє можеме. Ми на тельо мала на тельо зме мала популация, на тельо нас єст мало же ми нє можеме наштампац на тисячи, на тисячи их предац. Ми их можеме оддруковац у якимшик тиражу од 500 прикладнїкох и тото подзелїц и то є то. Но, ту прости рахунок, ту нєт даякого заробку. Же ше врациш ти. Нє знам як без тебе можем жиц. Нєдостаток, поготово у забавних композицийох, ше барз чувствує у програми на руским язику. И тераз, кед маме сотруднїцтво зоз локалнима самоуправами и зоз локалнима радиями, котри буду сотрудзовац зоз нами, перше цо глєдаю, то музика. А єден концерт ми пойдземе и знїєме кажди. Значи, ми пойдземе и знїєме кажди. Можеме ми його ту дакус випейґлац и тото, але ми го можеме дац лєм раз. То нє можу буц анї винчованки, анї забавна музика, анї композициї емитовани у даякей емисиї. Прето же то нє тот квалитет. А я нє знам и наисце нє можем похопиц же сом нїґда нє добила толкованє. Жаль ми, тоти дзеци виросли, котри шпивали на Пупчецу. Нє шпивали, нє зняти тоти композициї. Зняти су так як цо зме их зняли. Тиж так, нє зняти анї забавни композициї. Нє лєм зоз Ружи. Давно сом гуторела и Юлиянови Рамачови Чамови, и Владови Сивчови, и Зазулякови у Керестуре. Дюра Будински бул порихтани пойсц зоз синтисайзером записац тоти композициї, же би пришли ту и же би зняли забути композициї. Медзитим, я нє знам цо треба поробиц людзом, же би ше их анимирало, же би ше то поробело, алє проблем вшелїяк постої. Проблем нє у Радио Новим Садзе, прето же Радио Нови Сад ма вше порозуменя за каждого. Нє можем повесц же цо права причина же то так, алє проблем у радию нє постої, прето же єдна з главних причинох прецо музична продукция постої, то тота же би провадзела музични збуваня на териториї Войводини. З оглядом же участвуєм на вецей фестивалох як орґанизатор музичней часци програми, знам же то проблем и з мадярским и з румунским фестивалом. Наздавам ше же найдземе модус як то превозисц, бо шкода же музика меншинох забавного характера нєма свойо место под слунком, нє знїма ше и нє емитує на програмох радия и телевизиї. Nekako pronaći način i modus kako bi se to moglo prevazići. Я знам же постої добра дзека у радию же би зме достали простор за знїманє, же би зме достали студио. Медзитим, студио то простор, а до студия треба гевто шицко друге, хторе треба плациц. То треба привесц оркестер, треба привесц шпивачох, треба дац одредзени, ту єст трошки. Тоти трошки треба хтошка надополнї. Ми трошки надополнюєме тоти хтори наставаю на фестивал. Гевти други трошки, по моїм думаню, би требал хтошка други надополньовац. Факт же уж кед телевизия заинтересована за таке дацо, же ше подрозумює же би вец и телевизия требала на даяки способ участвовац у реализациї такого дачого, односно помогнуц нашим фестивалом же би ше направели тоти записи, поведзме, у нашим студию, студию М, значи у тонских режийох и так як то уж спада. Але мушим повесц и здогаднуц наших патрачох же то була єден час пракса, окреме кед шло о нашим найвекшим фестивалу и першим, та так повем, фестивалу Червена ружа. Але у медзичаше ше случели велї ствари. Єдно тото же маме, нє повем то баш инфлацию, але стварно барз вельке число фестивалох ше зявело. Шицки тоти фестивали нє мож на таки исти способ водзиц и провадзиц зоз боку телевизиї. То барз вельки видаток и думам же муши ше припознац же телевизия за тераз мала слуха же уопште и можеме шицки тоти фестивали на даяки способ призначиц, кельо их нєшка маме. Друге, зявел ше єден фестивал котри у подполносци шицко вифинансує наша хижа. То фестивал Ружова заградка. Я нє будзем уходзиц до того, чи то, як свого часу були полемики же чи ше зявйованьом Ружовей заградки, Ощерби, Червена ружа и так далєй, цо були, овай, єден час дискусиї, алє сцем здогаднуц же фактични стан нєшка таки же телевизия зоз свойого боку финансує продукцийно и як лєм сцеце цали єден фестивал, значи, од додзельованя наградох, од писаня аранжманох, материялно, кед слово о винаймованю простора и так далєй, и так далєй. Так же телевизия на тот способ якошик задоволює тоту свою форму. Так же ту очиглядно ше отвераю велї проблеми. И još mi više, bo mila mi bliskost tvoja, čas da s tobom me volji, žadam ce, ljubovi moja. Hibaj i još mi više, bo mila mi bliskost tvoja, čas da s tobom me volji, žadam ce, ljubovi moja. Далєких 70-их, 80-их рокох, патра чи ше здогадую ай тоти хтори були присутни на фестивалох, знаю же Радио-телевизия Войводини, односно Нови Сад, односно и радио и телевизия зношели, як да повем, ґро трошкох тих хтори були у орґанизацийним змислу у фестивалу. Значи, тот вонкашнї випатрунок фестивалу и продукция. А цо то значи? Значи, ми зоз телевизиї доставали сценоґрафию, мали зме сценоґрафа, доставали зме сценоґрафию, доставали зме розписованє аранжману за нови композициї, доставали зме народни оркестер, доставали зме забавни оркестер. Значи, шицко тото було у рамикох трошкох радио-телевизиї. Тиж так озвученє, тиж так ошветлєнє. Значи, шицки тоти провадзаци елементи хтори потребни за фестивал, шицко зме доставали од Радио-телевизиї Войводини. То огромни трошки. Я знам же то трошки и за хижу радио-телевизиї, а и за фестивал тераз огромни трошки. Так же тото кед зме доставали, теди ше могло укладац до новей творчосци и тоту нову творчосц тирвацо зазначовац, же би зме то мали за шлїдуюци поколєня и же би нам практично цошка остало. У остатнї час єден по єден сегмент ми оставали без єдного по єдного сегмента у змислу орґанизациї фестивала. Оставали зме перше без сценоґрафа, познєйше зме оставали без аранжманох хтори ше розписовали у радию. Познєйше зме оставали без єдного и другого оркестра, односно мушели зме их, кед зме их анґажовали. Познєйше зме оставали пре технїку хтора застарела и у радию и у телевизиї, оставали зме и без ошветлєня, и без озвученя. И тото шицко зме мушели на даяки способ надокнадзовац зоз фестивалских пенєжох, односно зоз тих приходох, хтори з часом на час, так як капали тоти ресурси зоз хторима зме розполагали, односно хтори нам давали радио-телевизия, так капали и финансийни средства у змислу же зме мали вше менєй. Ето, то перша и основна причина же прецо на яки способ ми тото нє у можлївосци зме покончиц тоту постпродукцию. Ми маме интерес, маме одредзени капацитети котри би ше могли положиц до тей функциї, алє нє може ше обчековац же лєм радио-телевизия залєгнє за таку ствар. З другого боку, свидоми сом єдней другей ситуациї. Нє маме вецей спонзорох. Людзе вше худобнєйши, єдноставно еґзистенция их гонї же би тоти средства котри укладали дакеди до, поведзме, даких дружтвених вредносцох, мушели унапрямиц спрам своєй фамелиї. Алє муши ше знац и орґанизаторе тих фестивалох котри маю, муша буц порихтани же и вони на єден способ муша дакус и зоз свойого боку дацо ощербиц, же би зме таке дацо достали, бо я гварим, ми може буц продукцийно нє участвуєме у знїманю за тераз, поведзме, композицию конкретно зоз Червеней ружи, алє ше нє шме забуц же ми участвуєме зоз нашу технїку, зоз нашим ошвиценьом и зоз дзепоєднима другима ресурсами зме участвовали и на таки способ олєгчовали трошки, поведзме, орґанизатором. Лебо ми нє можеме ше врациц дакеди на стари часи, кед зме могли у подполносци то, овай, вифинансовац. Алє очиглядно же мушиме ше увязовац велї институциї, да повеме, и Национални совит, и Завод за културу, и нє знам тераз ище котра би ту була институция котра би була интересантна. А з другого боку, кед так опатриме, вец єдноставно и Завод, и Национални совит, ми нєпреривно, овай, похопйуєме як даки кишенки одкаль треба брац. По моїм думам же то треба поробиц орґанизацийни одбор. Кед же ми у Радио Новим Садзе нє наплацуєме нїяку услугу, хаснованя студия, капацитетох, монтажи, постпродукциї, шицкого того, вецка треба же би поробели так як цо роби Завод за културу войводянских Руснацох. Вони плаца професийну оркестру, або нашу националну оркестру, и проби аранжмани, шицко тото. Тиж так приду до Радио Нового Саду о трошку Заводу за културу войводянских Руснацох, знєю тот венчик, ми направиме постпродукцию, кельо кошта приход и шицко тото, я то нє можем вифинансовац, бо я нємам таки финансийни план. Алє кед же єден орґанизацийни одбор Червеней ружи, котра 53 роки иснує, зна же сце зняц ЦД, як цо я знам же ми жадаме опрез Ружовей заградки видац ЦД, вецка знаме же то ЦД кошта тельо, аранжман кошта тельо, текст кошта тельо, виводзач кошта тельо, тото ше пороби за тельо. И то цошка кошта. А кажде хто у орґанизациї даякого фестивалу, вон тото зна. Ми ше нє можеме правиц тераз ту же я и перши раз сом чул. Нє чули анї у Дому култури перши раз, анї у радию перши раз, то мушиме буц на чисто. Дом култури, як орґанизатор фестивала и сам фестивал, ма одредзеного интереса же би цошка остало за нїм. Алє нє лєм Дом култури и нє лєм фестивал. Значи, кед цала руска заєднїца ше укапча до того, вец будземе мац и ношачи звука. Кед ше нє укапча, Дом култури то нє годзен сам робиц. Очиглядно же ше мушиме на даяки способ тераз пробовац справовац на иншаки способ. Дзешка постоя якишик фонди. Айде опачме чи нє мож даяк конкуровац. Кед ми нє знаме, єст людзе котри знаю, заплацме тих людзох, дайме им гонорар, вяжме их зоз обовязку же кед зоз апликацию на одредзени фонди достаю средства, тельо и тельо проценти будзе их. Значи, нє можеме шицко ми знац. Алє очиглядно єст доокола пенєжи, алє ше треба знайсц. А нє лєм чекац од тих котри маю, овай, як гвари, на розполаганю свойо рахунки. Ришенє того проблема, я думам же у скапчованю вецей институцийох до ришеня того проблема. Ту насампредз думам на руску редакцию радия, руску редакцию телевизиї, ту думам и на Национални совит, ту думам и на фестивал сам, ту думам и на Завод за културу войводянских Руснацох, а ту думам и на Руске слово. Я уж бешедовал зоз предсидательом Управного одбору Завода за културу. Водзел сом розгварки и зоз бувшим редактором МАК-а, зоз паном Варґом, односно прейґ Сашу Паленкаша. Були зме, маме идею єдну же би, наприклад, забавни композициї, же би ношачи звукох ше виходзели у тей едициї МАК Оф. Думам же то би було добре ришенє. Апсолутно, думам, треба ше вшелїяк увязац. Але то нє будзе лєгко, сиґурно же нє будзе лєгко и нїхто нє може, анї єден бок нє може очековац же тераз то други поцагнє за шицко. Значи, єдноставно мушиме буц порихтани на компромис и похопиц же кажде муши дац, овай, максимално од себе. Така ситуация. Дзека з боку Радио Нового Саду, Радио-телевизиї Войводини, терашнього руководства постої. Значи, цо? Чекаме одвит од орґанизацийного одбору. Нє лєм 2014, алє и 13, и 12, и 11, и 10. Треба же би зме шедли, треба же би зме направели єдну догварку на яки способ и я думам же то реалне и же то можлїве. И нє бануєм же постоя подаєдни чежкосци, бо би було найлєгчейше жиц лєм у злагоди и радосци. Нє було би интересантне кед би шицко ишло лєгко, бо у живоце даєдни ствари иду досц чежко. Бури а вихнари диждзи, то преходна ствар. Бо после того ше приходзи широко белаве око, океан, цо у ствари прекрасна ствар. Бури а вихнари диждзи, то преходна ствар. Бо после того ше приходзи широко белаве око. Очиглядне же як и у шицким другим, так и у продукциї нових шпиванкох и їх тирвацим зазначованю и чуваню, раз випущени континуитет чежко знова врациц, алє з увязованьом моцох и капацитетох наших найзначнєйших институцийох то би нє шмел буц проблем. Окреме кед ше ма у оглядзе же средства за тото у одношеню на вкупну суму вельо менши як то може буц випатра пре дисонантни тони у спатраню же чия то обовязка. Я думам же ту нєвельки трошки, я думам же би даяки 150 до 200 тисячох же би ше могло уклопиц, же би була и окончена и постпродукция, значи и зоз друкованьом ношачох звукох. Остава вериц же тот проблем пошвидко будзе зняти з дньового шора. Насампредз пре людзох без хторих би нова продукция анї нє була можлїва. То сами авторе и интерпретаторе, хтори и так нїґда нє достали праву, окреме нє материялну сатисфакцию за тото цо убудовали до значного сеґмента очуваня нашого идентитета. Як зме видзели у предходней репортажи, же би єдна шпиванка сцигла до слухачох и патрачох, потребна тимска робота велїх особох, а шпиванки ше найчастейше паметаю лєм по їх интерпретаторох. Так велї нє знали же Дюрдьовчань Янко Грубеня пише тексти на хтори потераз компоновани 14 композициї, а виведзени су на фестивалох Червена ружа и Ружова заградка. Тоти шпиванки, алє и вибрани писнї, хтори поета написал у рижних периодох свойого живота, були змист музично-литературного вечара, котри з нагоди його 75 рокох народзеня орґанизовало Културно-уметнїцке дружтво Тарас Шевченко зоз Дюрдьова. Наша екипа провадзела тоту подїю. Витор стару писню шпива, ноши шиви хмари, дно исцепа, дажем закрива, голи муж конари, заш по дражкох полних блата, я крачам помали. Природа гоч траци красу, я ю дагдзе найдзем, може буц и того часу. До парку кед зайдзем, нє треба далєй да шлїдзим и да щесце жадам. Красну ружу я ту видзим, при нєй смуток звладам. Яки красни квитки твойо чаривне стретнуце. Ти зогреєш шерцо мойо, вше кед придзем ґу це. Яки красни квитки твойо чаривне стретнуце. Ти зогреєш шерцо мойо, вше кед придзем ґу це. На загради у хижи старей, з надом закритей, баба Веруна бивала. Вельку яблоню и чопор гуски, то було шицко цо мала. Уж старенька и зоз палїчку чежко ходзела, вше лєм читала яблука. Капурку и повинє замикала єй стара, спукана рука. У запоре цо раз нєсподзивано пришол, гуски ше били страцели. Даремно их вшадзи глєдала, дому ше нїґда нє врацели. Лєти кед жито з коша одвежу, чарнїци сладки на сцени зрею. Остре и гнелки ноги зогина, чарнїци чарни рука пребера. 10 до устох, два до гарчичка. Шмеє ше вечер мурцавим млїчком, празним гарчичком цо дзеци дому ноша. Нє, я нє страцени, нє блукам. Сами ше завераю очи. Вистати погляд уперам, понукам на приходзаци кочи. Уж су зоз шицким блїзко, здалєка полни узрети кукурици. Мешачок спуща ше нїзко, зо мну причека вистату мацер з Даднїци. Нє можем забуц слики тей ноци, кед ши ми руку перши раз дала, ширел ше запах квиткох, овоци, теди и наша любов почала. Пред нами була дражка любови, першу чувствовал, по нєй крочели, шерца нам ґрали, надїї нови, кед радосц, смуток вєдно дзелєли. Теди сом радосц першу чувствовал, полюбел нїжнє, сладке бочканє и нїґда анї нє роздумовал же нєєдного шицко престане. Знова на вечар прибегнє витор ґу вишеньки, младей и нїжней. У єй конарох и лїсцох себе бависко нашол. У дробних ноцних годзинох шептал з лїсцами пишни зоз моцу витор. У єй конарох, ценьких, крехких, зохабел свою моц. Знова на вечар прибегнє витор ґу вишеньки, младей и нїжней. У єй конарох и лїсцох умерац люби. Зашол мешачок за шиви хмари, на жем спущела, на жем конари, магнїтки крехки порозквитали, у колїсанки заколїсали. Златни гуршельки цверчкох заграли, зоз писню мою милу спали. Уснуше сладки, притулїц трудзи, ку мнє прибегнє, док ше зобудзи. Гапи шетаю, любов чекаю, док побережя влажни бочкаю. Пойдзем поглєдац празну лавочку, на нєй причекам свою дзивочку. Златни гуршельки цверчкох заграли, зоз писню мою милу спали. Уснуше сладки, притулїц трудзи, ку мнє прибегнє, док ше зобудзи. Добре рано, дзивко, млада, красна, велька ци заграда. Видзим же ши барз вистала, а так мало прекопала. Мила, вредна ши дзивочка, пожадай ми будз женочка. Кед принєшеш погар води, прекопем ци по ягоди. Погар жимней води ношим, прещешлїва ше заношим же заграда прекопана. Чарнєє ше як зорана. Квитнї, пахнї, ружо била, швит мешачку млади. Нє идз, нє ходз, дзивко моя, в ноци до загради. Нє бойте ше, мамо моя, нє будз застарана, же сом з милим облаквена до билого рана. Ей, кай сочки, ей, кай сочки, тварди и желени, пришли озда тоти роки, кед зме залюбени. Пришли озда тоти роки, кед зме залюбени. Розквитли ружи у твоєй заградки и ти ми дал старнуц єдну хтору най волїм. Старгла сом ружу, красну, червену, и дознала потим же любов кратка. Тирвала тельо, кельо и запах старгнутей ружи. Очи ше сполнї мойо жаданє, чи заш дожиєм радосцу цноти. Кеди престанє мойо блуканє, чи найдзем дагдзе я очи тоти. Ей, очи, очи, очи дзивочи, вельо жадани и нєвиспани. Ей, очи, очи, очи дзивочи, вельо жадани и нєвиспани. Знова до двора ґу мнє злєцели мнє телю мили голуби били. На слунку зо мну зограц ше сцели. Цошка шептаю, лєбо питаю. Жалосне, смутне и хуркотанє чежко ми пада. Вше ме здогада на єдно длуге, празне жаданє, лєм раз дожите, у шерцу скрите. Щипи сова при студзенки, як би нє шкрипала, кед я нєшка, мой миленки, вельо води брала. Кожде рано до дня става, личка ту умива, до голубом зерно дава, часто им зашпива. Гей, голуби, гей, голуби, яшни, чисти, били, як то крашнє, кед ше люби, то ци шерцу мили. Гей, голуби, гей, голуби, яшни, чисти, били, як то крашнє, кед ше люби, то ци шерцу мили. Того вечара я нє блукал. Нїкому нє випатрал страцени у цмей улїчки. Капурка була отворена и облак ошвицени. Дакеди я и длужей чекал же ше отворя дзвери вше цеплей хижи. Чудно, чловек и кед ше прешвечи, просто нє вери. На прагу нєпозната жена розплєцених власох, як у сну, вечара того зоз цихим гласом ми пошептала: Сину, вона уж вецей нє бива ту. Поведз, Марчо, же чи знаш кому свойо шерцо даш, мнє младому, худобному, чи старому, богатому, чи старому, богатому. Мили Яни, мой шикве, широки нам будзе швет. Штири шерца кед би мала, кажде бим лєм тебе дала, кажде бим лєм тебе дала. Добре, мила, роздумай, на розкоши забувай. Стара хижа, окраїско, а родзини нїґдзе блїзко, а родзини нїґдзе блїзко. Мили Яни, мой шикве, широки нам будзе швет. Штири шерца кед би мала, кажде бим лєм тебе дала, кажде бим лєм тебе дала. Уцихло длуге черчанє кочох, цо ше зоз поля позно врацали. Твардо уж спала стара тополя, кед поцилунки цепли черали. Заблїсло щесце у младих очох, цесна постала била блузночка, краша од ружиц розквитала. Одкрила своїх пупчох лїсточка. Як лєм крашнє на шветлосци при запаху квица, чи єст дагдзе тей радосци и милши дожица. Любим патриц мешац ясни, гвизди як клїпкаю, яки мили, яки красни, вечар при Дунаю, яки мили, яки красни, вечар при Дунаю. Там дзе рошню верби ми похилєни, там зме часто длуго стали, були поцешени. Любим патриц мешац ясни, гвизди як клїпкаю, яки мили, яки красни, вечар при Дунаю. Яки мили, яки красни, вечар при Дунаю. Слатка моя тайно скрита, пупче вчасней яри. Скорей часу ми розквита зоз шмихом на твари. Кива витор верх тополї, цеши ше дзивочка, же милого цо най волї за лїчко побочка. Знаме ше зоз школскей лавки, зоз стрекнуцох и розгварки, тельо себе повесц маме, мили чувства преплєтаме, а желєни очи твойо полюбели очи мойо, у нїх часто опатраю, любов нашу так чуваю, а желєни очи твойо полюбели очи мойо, у нїх часто опатраю, любов нашу так чуваю. Пада дижджик, пада дробни, зли язики слухам злобни, же ме мойо нє даваю, богатшого ми глєдаю, а желєни очи твойо полюбели очи мойо, у нїх часто опатраю, любов нашу так чуваю, а желєни очи твойо полюбели очи мойо, у нїх часто опатраю, любов нашу так чуваю. Хто ми ранши сон вше краднє? Хто погласка дзе заболї, кед побочка та здогаднє же ме ище вше най волї? Нє так лєгко забуц грихи цо зме теди млади знали, кед шептаня ноцни цихи власним страсцом ше придали. Нє можем забуц на гевти часи и радосц хтору любов нам дала, на мили очи, буртави власи и ошмих благи цо сом скривала. Ти мой мешачок, мили на нєбе, на хтори часто подумам я, чувство любови познанєм тебе здвига ше гуце, горе високо, чувство любови познанєм тебе здвига ше гуце, горе високо. О, як ши дараз крашнє швицел, як ши ме мило з очми гласкал, нєдавно було мнє ши любел и любов щиро зо мну жадал. Ти мой мешачок, мили на нєбе, на хтори часто подумам я, чувство любови познанєм тебе здвига ше гуце, горе високо, чувство любови познанєм тебе здвига ше гуце, горе високо. Знам дзе слунко рано виходзи. Знам и за хтору хижу заходзи. Же ше помали дзвига високо и цепли зарї руца широко. В ноци мешачок над хижу плїва, за шиву хмарку ганьблїву скрива. А кед розяжи снопчок шветлосци, войдзе до хижи, хижи радосци. Вишивала я ручнїчок, завязал ше гужнїчок, а хто же ми го розвяже, кед нїкого нєт на дражи? А хто же ми го розвяже, кед нїкого нєт на дражи? А хто же ми го розвяже, кед нїкого нєт на дражи? Мам шугая, мам красного, зоз валалу сушедного. Придзе вечар, слунко зайдзе, мнє у парку лєгко найдзе. Придзе вечар, слунко зайдзе, мнє у парку лєгко найдзе. Придзе вечар, слунко зайдзе, мнє у парку лєгко найдзе. Зайдз, мешачку, зайдз за хмари, знам я же ши гунцут стари. Нє будз смутни, застарани, же гужнїчок розвязани. Нє будз смутни, застарани, же гужнїчок розвязани. Нє будз смутни, застарани, же гужнїчок розвязани. Грайце, гудаци, писня ми ваша шерцо отвера. Грайце гласнєйше. Свадзба шицким єсц дайце, насипце полни погари, будзме весели людзе. Свадзба найвекше швето младосци, на ютре моя будзе. Думи мойо, думи, нїхто нє розуми, ей, лє млади рочки любеней дзивочки. Цо ма очи мили, цепли руки били, як нам лєм завидза, кед нас вєдно видза. Цо ма очи мили, цепли ручки били, як нам лєм завидза, кед нас вєдно видза. Думи мойо, думи, кажде нє розуми, лєм серденько твойо, верим, будзе мойо. Будзе мойо, будзе, раз ше оздац будзе тото цо зме сцели, кед зме нє баш шмели. Будзе мойо, будзе, раз ше оздац будзе тото цо зме сцели, кед зме нє баш шмели. Гласкам тей ноци власи и бочкам уста твойо. Дарунок мой найкрасши квитнє у тебе. Забудз уж болї свойо и тоти хмари шиви цо диждж створели у твоїх очох. Жадам лєм зоз тобу буц щешлїви и кед нас будзе тройо. Слова ми твойо, як щира сповед, шицко ци верим, пошептай, поведз, як ши лєм могла, як ши лєм знала, дзе ши дотераз любов скривала. Цо вецей любиш, слунка ше данє, чи кед нас єдно будзи швитанє, бо шерцо мойо дурка як твойо, нє може єдно, цо можу твойо. любиш, слухаш ше данє, чи єдна змєна будзе швитанє, бо шерцо мойо дурка як твойо, нє може єдно, цо можу двойо. Рано ми исте, як було дараз, 40 ружи запахли нараз. Старгнєм ци єдну красну червену, за тебе, мила, нєшка любену. Най це зоз своїм пахом опива и єдней тайней любови шпива, бо шерцо мойо дурка як твойо, нє може єдно, цо можу двойо. Най це зоз своїм пахом опива и єдней тайней любови шпива, бо шерцо мойо дурка як твойо, нє може єдно, цо можу двойо. Уж длуго на орманє давно забута чека лабда, цо тельо радосци мойому дзецинству дала. Чека же би ше побавела у рукох дзивочки лєбо сина. Питаш ми ше дзе ноцами бродзим, повем правду, на вечарце водзим. Там дзе красни ноци нєпреспани били рана вєдно дочекани. Кед дюрдьовски гуляци заграли, нашо чувства ше до писнї зляли, цо ше длуго по валалє чула, жимскей ноци кед ши моя була. Кед дюрдьовски гуляци заграли, нашо чувства ше до писнї зляли, цо ше длуго по валалє чула, жимскей ноци кед ши моя була. Було то шицко цо зме вам пририхтали за нєшка вечар. Репризу тей емисиї можеце опатриц уж тей ноци, односно на ютре на 2 годзини 5 минути и на 15 годзин и 10 минути. У мено екипи хтора ю пририхтала и реализовала, дзекуєме на уваги и жадаме вам приємни вечар. Довидзеня.